Imvula ezimandla zidale umonakalo kulelokisha kwaZakhele. Uluntu lwalapha belungakwazi ukuphuma ezindlini zabo ngenxa yale meko engancumisiyo. Unesikhumbuzo ofihla ngomnye ongenelwe ngamanzi ngaphandle kwendlu yakhe. Uthi uxhalabile njengoko le meko imosha iindonga zendlu yakhe. Abahlali balapha bagxeka inkqubo kamasipala yokufunxa amanzi. Affected kakhulu bhuti because idrain iya overflow and yenzeka qho lento kwakunetha. Nekhansila yethu iyayazi but asiboni into iqhubelekayo yenzekayo ide ibe permanent. Kuseza kuphinda kunethe kule veki kodwa umasipala ombaxa Nelson Mandela uthi uzilungiselele kuncedeni uluntu. We currently in Motherwell, we have been to a number of informal settlements. KwaZakhele has been very badly affected. There is a joint operations centre that has been established to deal with these issues, and our officials are on the ground to try and just bring a little bit of relief to our people. Because we haven't had rain for such a long time, the stormwater drains have become blocked. You must remember the last good rain we had was January. That could have washed the drains a bit, so most drains were partially blocked up. Abaqhubi bemoto babongozwe baqaphele ezindleleni. Ezinye zemoto ziye zahlangulwa. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.